Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan a Franco, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa iba sa dagitoy a kablaaw. Kablaaw para iti Dulay family dita Alicia Isabella from Dexter Dulay. Shout out isagani Padua kan Padua family dita Santo Tomas La Union kan Baguio City. Shout out kan ni Rebecca Batingwood iti Kuwait, Virgie Arbis iti Kuwait kan Jackie Claro iti Hong Kong. Mamay John Nabal kan Mamay Zoraida from Layad, Ana Rose. Ramos family dita Bayog Plaridel Santiago City Isabela from Roslyn Ramos ti Dubai, UAE. Kabsat ko ani Jeyo Malin Valle Galanote iti Gusing, Santa Maria, Ilocos Sur. Kan advance happy wedding kan ni kabsat ko Julius Valle kan Maylin Basilio. Kan kablao para iti pamilya Jomar Valle and family. Frial family kan Galanote family from Jacqueline Valle ti Singapore. Asuncion family ti Tayom Abra from Mish. Happy birthday inang Florenda Miguel kan kablaawak ni father ko Pablo Miguel. Tay uniko ihok ni John Vincent Cabalse from Clary Miguel. Domingo Sambot family kastamat ti Antonio Cantolali family kan ni Nanay Riza Antonio kan friends and relatives ko from Rowelin Tolale ti Batak, Ilocos Sur. Shout out pa kada Maribel Takkad iti Kuwait, Joel Mostrales ti Rusod Guribang Difon Quirino. Amin akakabagyak dita Hong Kong, The Mercy, Dulce, Gladys, Donna kan Ate Jogi from Emma Valdez. Malana family dita Banawang Bantay, Ilocos Sur from Kathy Malana. Mami Cherry Grace Orsulum dita Kamalanyogan, Cagayan from John Clifford Solanyo. Ni Suzette, Giselle, Prince Jobert, Norbert, Jodeline, Jason kan Inang Leonora from Jadel Torres. Amin a friends ko dita Hong Kong, Macau, China kan relatives ko dita Ribswan, Nagilian, La Union, especially Lumboy family from Brian Ephraim Lumboy di Vancouver, Canada. Shout out pa kadagiti amin a friends ko dito Riyadh from Maricel Concordia. Maburang kan Medina family di Talingo, Solano, Cagayan Valley from Arlene Medina ti Riyadh. Shout out kada Manilin Ramos, Marvin Piedad, Robin Abiganya kan Uncle Pedro Ramos from Jan Rabanso ti Magsingal, Ilocos Sur. Friends ko dito'y Hong Kong kan kids ko Adadayan, Ryan kan Nicole from Rowelin Corpus iti Hong Kong. Happy birthday Reyes or Pia Paas. Shout out kada Ray Anjoy, Rowan Razel kan asawak ani Reynaldo Paas. Inang ko kan kakabsat ko, the Jing Lagayan, Maricel Bautista, Presi Penaranda from Mary Ann Paas iti Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Franco. Dear Manang Emmy, Franco latan ti yawag mo kanya, kat itegdama, ada kamin dito'y Canada kaduak ti pamilyak. Nag-migrate kami ditoy, kat agarop 5 atawanan nga agnanaed kami ditoy. Saan pa nagpanakkel manang, nagtaudak iti adda kabailan na pamilya. Ngem si papanakelak amang ibaga, at ikaadami ita ditoy Canada iti pamilyak, kat nagtaod iti bukod ko alingat, ken panagsalukag. Nakababain man nga aklunan, ngam naalikutag ti amak, no babae ti pagsasaritaan. Kat aklunak matlaeng nga ada kakabsat ko iti sabali nga ina. Ngam ket di, si syaklaeng ti anak damamang kan papang. Rugyak manang ti agsalaysay, ididinutukan nak ni papang at tumulong amang ipataray kadagiti negosyo ti pamilyami. Madlaw na bang banog ka, iho? Narabyan ka pa yan na nagawid. Kapilitan, mamang. Tamasapol nga adalag ta amin na pasikot-sikot iti negosyo ko ni papang. Nasaya at day tangar aramidem.
Kan naimbagmat, tay manugot ka at tumulong amang imaton kadagiti negosyo tayo. Tanon ni papang mulaangan, awan latamukon. Ang mga ano maibos iti nagdudu maababa iti amin ana ipundar tayo. Namnama ka di mo tultuladan ti aramid ni papang mo iho. Sana nasaya at ti kasta. Kasayaatan matlaang numay sa babae iti pangipaayam iti atensyon kan panagayat mo. Mamang, Di mo tultuladan ni papang mo nga agkaywara ti putot na. Mangibabain. mamang, awan ka din tinamnama o maurnos kayo pa'y ni papang? Anya ti kayat mo asawan, iho. Tartari gagayak daytay na uli magkapanagbiag tayo. Daytay saan kayo kuman nga agap-apa ni papang? Saan mo nanamnamaan dayta? Tay ti kaanuman, saan kami na maurnos ka ni papang mo? Agyaman kalaangan, tauray kaskasano. Diyak pagtaltalawon diti balay di amam. Tadyak kayat nga damakuna dagiti makamam mo kada tayo. Anyan, damo ti sa bali, naurnos tayo. Ngam ti saan dang amo. Awan ti gundaway asaan kayong agapakan ni papang tunggal agkita kayo. Talaga na puskol matirupa man niya, sika amado. Kanya manin ay ati parikot mo. Ha! Damagang pailaang? Agdadata asika ti parikot ko. Apoy nga minapagparikutan na kaya. Di kalain tunaran noon yaman di pakasaknam. Apoy asyak ti kanayo na makitkita. Gapo, tanapuskol ti rupam amado. Binita. Amok ka naggapo ka manan iti ayan ti sabali a babaeng. Ngam simangpat ka pailaang di ti balay. Oh, no kayat mo, di ako nagaw-awid dito eh. Tapno niya. Tapno maibutak-tak ti kinalanggong mo. Tapno maamuan ti daduma asaanan anasaya at ti mapaspasamak iti nagbautan ta. Amo maalikliklikak a maibutak-tak asaanan anasaya at ti panagdanata. Tanakababain ka dagiti makamam mo iti pamilya tayo. Amom, Benita, naggulo ka kasarsarita. Iso mabalin ka di, baybay anak kun nga ginana. Nabanugak, kun may sa parbangunan. Makaistorbo ka, iso nga agsardeng kakuman. Ha! Awan kit di talaga ti babain mo sa kamado. Oo na yan. Uskol na talaga ti rupam. Talaga asaanan nga agbaliw ti kastoy sitwasyon mi diti balay. Awanan, talaga saan ka nagbaliw. Oray parbangonan. Do saan la maipapain. Saan lata amalaptan ti panagapadag iti dadakal ko. Nabayag ka na pinagkalaw di ti balay. Oray saanan na sumungsungbat ni papang. Agsaw ka! Sumanaulat ta ni mamang. Babain ka! Nalabsan dag sarita. Ayan ka talaga! Isu ti mang provokar iti apa. Putok mo! Sapay saan na maawatan noan niya talaga ti kayat na. Babain! Malakayan ka lang. Kasurod na ti aramid ni papang. Baliw! Ngam no karitan ni papang asaanan niya agawid diti balay. Madlawa di namat kayat nga aramidan ni papang ti kasta. Nagsarda nga na sa manao ni mamang. May tuloy kong tagina na. Tanauli mo kang taglawlaw ko. Oh, apayakas ta tilang amiho. Madlaw anapuyatan ka. Rumbang ka di pa damagan nyo, mamang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Franco? Mamang, kasanodyak mapuyatan. Kat parbangunan, mang mga kupay lang nga pagsasawan nyo ni papang. Ha?
Kasano ko ma... Aron bang lapag sasawak di amam, tadyak magustuhan tar aramidan na. Kunak man no naawat yun ta amin, mamang. Kunak man no tilangan na patagkada kayo. Kat maprotektaran nyo ti reputasyon ti pamilya tayo. Ha? No talaga naawat yun ti sitwasyon tayo. Saan ko mga rudan arumbang akanayon kayong agpungpungtot tunggal makita yun ni Papang? Saan ko man, mamang? Kasta ti kinariribok ti pamilyami, manang Emi. Kang runaan asaan amaaw-awatan ti ugali ti inak. Takagurgura na ni Papang, gapo ta babaero ket ngarod. Ngem di namat kayat apumanaw ti amak, iti balay mi. Tatirason na, nakababain kano amaamuan dagiti nasinged agagayem da, asaan dan nga in good terms nga agasawa. Diyak man kayat ti paapektaran, ngem talaga ati kasta a sitwasyon ti pamilyami, ti kang runaan apakariribukan ti panunot ko. Tilaangan pagalaliwak sayak manang, kat ti panagpalpalabas ko iti oras iti inuman. Partikular iti may sa aklab, anang isurutan kanyak ti gayam ko, iti naminsan adaras. Talaga magusto ak tagpalabas iti oras ditoy. Orek toy. Orek kaskasan no. Malipatak ti pakaburibura. Ha? Mabalindag tugaw iti abay mo? Ha? Siyak ni Hazel? Um, Di kagdanag. Nadalos ti dakulap ko. Saan amarugitan ta imam amakialamano kanyak? Franco tinagan ko. Nice meeting you, Franco. Agtugawa ko ni ti abay mo, ha? Miss. Hazel tinagan ko, kunakmat. Nalipatam ka din adagos. Imposible mat nagkabaw kan, kat madlaw nga ubing kapay. Joke lang. Di ka ko mama-offend kanyak, ha? Oh, kasta, agisam ka. Ha? Saan mo abagay ti nakapormal latan? Agisam ka. Taad-adda nga agminar ti kinagwapom. Parbangon kan sa mananasimang petitay, Franco. Huwan mamang. Jack ilibak. Masansan ba ta na parbangon no sumangpet ka? Sa dino ayat ipapapanam, iho. Agal aliwak sayak lang mamang. Agpalpalabas iti oras. Pagpampanunutan, no anya dagiti kasayaatan pa maaramid para kadagiti negosyo tayo. Sigurado ka? Huwan mamang. Anyat pa nagkunayo ayang aramidak. Anyat amok. Ang mga nutumultulad kamatan iti amam. Ha? Amo madyak kayat ama ibabain ti pamilya tayo, Franco. Iso ano addaman madingan. Awan ti madingar aramidak mamang. Di na kumamot pagatapan. Kayat ko lang ti makasigurado, iho. Ulitag. Diyak kayat nga agaramid ka iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Iso ano anyaman ti pakakumikumam, siguradom laang apara talaga dayta iti imat matunam a negosyo tayo. Di ka agaramid iti pamkwatak agpugtut ka. Kabisado mo no kasano ang makapungtutak, Franco. Iso atanangem ti amin agaraw mo. Husto nga tati inaramid ko. At next ko ni Hazel. Kat kinid daw kong agsarak kami itirwar. Saan kat nga iti pagpapaayan na aklab?
Amangan kat no sa balin tinagawatan na iti panangawis ko kan na iterwar. Tapay kat saan mo ta nag-reply? Isugaya man din nag-reply. If the price is right. Ha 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 ha. Kaya't kada asawan da ito'y. Asaan na makisinarak kanyak no saan ko abayadan? Sa bagay, napindas ni Hazel. Aklunak man mo no saan. Nakayawan ak kankwana. Ngam masapol alapdak da ito ariknak. Tadagiknak. Tadagitikas kankwana. Sigurado asaan lang asyak ti sumursurutan da no bilang. Tinapatiglang ita. Makaaliwak sayak no kadwak na Hazel. Tauray no kasya nga itilaang club tinagamamuan mi. Ada serbina kasarsarita. Saan asinsinan dagito opinyon na may papaniti nagduduma abanag. Ken, kasla daam mo na may papaniti negosyo. Madlaw di adal. Ngam no apay akas jeti trabaho na. Replyak. Ibagakan ko na nga awan parikot iti kwarta. Basta agsarak kami adwa. Virgin ka? Apay, naklaat ka? Di mo namnamain nga dapay kas kanyak ngagpapaay iti club? Hazel. Di kagda nagfranco. Noam kam nga amangan no ikamat ko kan katibagik, akas iti daduma. Sana mapasamak da ita. Namam mo na ngagpapaay iti club. Mabalin nga i-table ti asino man a customer. Amok ti pagluglugarak. Iso anam na maag atong palamot ti ingkarim agatad a nagtulagan ta iti text. Di kagdanag. Ada may sasaok. Noon niya tinagsaritaan ta. Matungpal. Diyak lang amin Pangaasim. Saan mon ada kamatan? Nalabit ang nababati kita yu kadagiti kas kanyak ngagpapaay iti club. Ngamsan kayo mapabasol? Oh, anya. Kayat mo kadipay nga agtali na agta diti hotel? Wano, palubusan na kon, ta sumrakak pa iti pagpapaayak. Isupay mo timat gadak. Hazel, no okay lang ka, dito ita kumapay. Kasapulak ti kasarsarita. Iso ako yugan nakpay kuma. Mamati kayo man wenno saan. Talaga a virgin a nagunod ko ni Hazel. Anaamamok laang iti club manang Emmy. Talaga nga adayo iti ninamnamak tinaduktalak. Tano addaak iti pagpapaayan na, madlaw anaasidag kadagiti customer. Tidamo a panagsarak mi itirwar, nasunutan a nasunutan, agingga a nariknaklaangan nga agayatak kenkwana, itilaksid ti kasjay at trabaho na. Impudnok tiriknak kenkwana, ngam iso a mismo tinagkuna, nga amangan no makmakla at aklaang.
Tadagiti kanukas kan kuana, imposible a seryoswan ti lalaki. Nang runa pa'y tikas kanyak nga adda kabailan na iti biyag. Tilaangan pakaragsakak manang Emmy, nadlaw ko ang nakarkaron asimmingad kanyak ni Hazel. Kat imparik na anapatagak mat kan kuana. Naamamok pa'y tikabsat na manang Emmy. Magustuhan ka ditin regalo kan ka, ikay? Wen, Tito Franco. Thank you. Oh, kumusta ti panagadal mo? Okay, Tito. Awan problema. Very good. Nakaayayat ka talaga nga ubing. Nasingpat ka pa'y. Thank you, Tito Franco. Ikay, ingka maturugan. Adapay klase minton bigat. Sige, Manang. Good night, Tito Franco. Good night. Pasensya ka na itikabsat ko ha. Dagulit. Awan na nyaman na Hazel. Maragsakan na kiti makisarsarita kan ko na Bibo nga ubing. Husto day tangay bagam. Iso nga ipatpatag ko unay. Nang runak at ulila kamin adamang. Tilangan tangtang dana kakadwami dito pagnanaadan mi. Ti pangitaltal kakan kwa na. No sumra iti trabaho. Hazel. Oh my God. Itulod na ko niti pagpapaayak. Tapno makaawid kan. Kat makaina na kamutan. Asino ti babae a paglulukwam, Franco? Ha? Mamang? Di ka makapaglibak kanyak. Amok nga da babae a paglulukwam. Asino day jay? Ni Hazel day jay, mamang. Adda relasyon nyo. Mamang. Pagdamdamagan ka. Karelasyon mo ka di, jay babae nga agpapaay iti club. Mamang. Oh, apay anak laat ka. Ti amom, jak maduktalan ti kinasya sino ti babae a paglulukwam. Mabalin ka di, mamang. Nabanugak. Pasensya kayon. Ngem kayat konti agina na. Kastagayam tinapasamak kada kayo iti inam. When? Ngem awanan yaman na Hazel. Nairwama kon ka ni mamang. Kastim mamang. Kastimot lang ti trato na ka ni papang. Saan mo nga ikaskaso tinaibagakan ka na pasamak? Saan ang mabalin saan nga ikaskaso day jay, Franco? Ha? Inam day jay. Umanugot ka kadi amadaan kayo iti susik. Gapulaang iti panakisarsarak mo iti kaskanyak nga agpapaay iti club. Please, Hazel. Saan ka kumangagso iti kasta? Pangaasim. Di nagpagdanakan, Franco. Saan asyak ti panunutam? Tinapatag kat ti relasyon nyo iti inam. Anya ka kadi. Di kagsaw iti kasta ko nakmat. Ibagbagak lang ti agpayso, Franco. Masapul nga agamiris ka na imbag. Imposible mat nga isukat mo iti kaskanyak ti pamilyam. Tinaalwan a panagbiag mo. Hazel, ayatan ka. Ha? Mamati ka man no saan. Ayatan ka. Awan bibiyang ko noon niya ka pa'y. Noon niya pa'y ti trabaho.
No anyaman ti naglablabasam. Franco, Siyak ti makaamoy ti pudpud no akin na siya asinom. Siyak ti nakapanatnag iti amin. Iso nga uray idurunak nga umadayukan ka. Diyak ka. Diyak to aramidan dayta. Awan mo't bibiyang ko iti bagbagaman na alwa na panagbiag ko. Kabailak ti tumakder iti bukod ko asaka. Babay ni ti panagsalukag ko no kayat ko. Gampang nga asim. Taaklunom ti idatdaton ko ken ka nga ayat. Nabayagan nga idardarirag ko ken ka daytoy. Ngamyalang-alang mo. Iso nga ita. Kasapulak ti konkreto asungbat mo. Pang-asim Hazel. Aklonam kanyak ti pudno amarikrik-nam. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Talaga natangkan ti ulom, Franco. Awan dumayo iti amam abalasubas. Ibagamon tanyaman na kayat mga ibaga, mamang. Kan pangasim ko ma. Di nakipada kan ni Papang tagduma kami. Anya ko matinagdumaan yung ay. Agpada kayo lang. Dalapos kayo. Uray anya kita ti babae paggartaman nyo. Anya ko matimaganap mo iti babae ngagpapay iti club. Babae ang naglabas iti ado alalaki. Ibagayin no anyaman ti kayat yung ibaga, mamang. Ngamday ti titandaanan nyo. Siyak ti pudpud no ang makaamamoy ti kinasya asino ni Hazel. Awanan ti sabali. Kayat mo asawan. Kayat mo lataday jay a babae. Ay ayatak ni Hazel, mamang. Kat awan ti makalapid kanyak. Pues, manipod ita. Awanan ti karbang abit anyaman asa ni kwada ito a pamilya. Awanan apulos. Awan anyaman na kanyak day ta, mamang. Raamak day tapang nadang nyo. Nga masapol araaman nyo kumamat ti desisyon ko. manipod idin, kanayon na kon apagsasawan ti inak manang Emmy. Ngam awan anyaman na kanyak dayta. Di na kayat idi apumanawak iti balay mi, ngam siyak a mismo ti immadayo kat nagsalukagak. Apaman ang nakaurnungak, ingkalaysak ni Hazel. Kinid daw ko ti bendisyon dagiti dadakkel ko, ngam tilaeng amak ti dimmaray manang. Pulos asaan ang nagpakita ni mamang. No pay kasta, saan kami anaumak ni Hazel anangay ayo ken ni mamang, aging gaalimok nang, kat naawat na kami matlaang, nang runa pa'y idinakitanan ti apu ko na. Idinapagasatak ang nakagteng dito'y Canada, ad-addamanen ang nagsalukagak, aging ga ang naalak dito'y ti aginak, agraman ni ikay nga ipag ko. Idi awan pa iti pandemic, pasaray umay dito'y damamangken papang. Ita, da kami mo ti agpangpanggap nga agbakasyon dita Pilipinas, tapno makadan nami dagiti dadakkel ko, akadwak ti anak ko, ti asawak, ken ti ipag ko. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Franco. Franco, kablaawan ka pagayam ko. Awanan ti makunakpay, ta kompletos rekados meten ti insalaysay mo. Mamati ak nga agpaay nga inspirasyon ti insalaysay mo, kadagiti naayat adumdumngeg.
Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsa isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Elvira, manipod ijay Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Ma'am Grace Agtina Sales iti California kan ti pamilya na di ta Ilocos Norte. Shout out pa kan ni BJAYTC kastamat ni Normalin Agustin kan Imelda Reyes. Happy 85th birthday Lola Lourdes Sandaga kan shout out ti Sandaga family. Ni Katugangak Esperanza Sabado kan lakay ko ani Samson Sabado from Joan Sandaga iti Upper San Agustin Bawang La Union. Shout out pa kada Pagal Inti, Abdullah Habibi ken Rowelyn Corpus. Shout out kada giti konyang anapipintas iti Victoria Alipay Quirino from Rebecca Batingwood. Makablaawan pa dagiti Viernes ken Fabelin family iti San Quintin Pangasinan. Juliana family iti Nueva Vizcaya ken amin akakaduak ditoy Bugalyon Pangasinan. Ken happy birthday iti inaanak ko ani Ana from J. Jane Lovers. Advance happy first birthday kan ni Zaizin Gail Concordia Timboloy, kan pamilyak di Taagusi, Kamalanyogan, kan Rosario Lalo, Cagayan Valley from Maricel Concordia. Advance happy birthday kan ni lakay ko Warren Cristobal iti Baggao, Cagayan from Jen Pablo. Happy birthday kan ni Joe Fermato from Rosemary Villaseñor iti Malaysia. Makablaawan ti Domingo Sambot Antonio Cantolali family, Mamang Alenita Tolali, Nanay Riza Antonio from Rowelyn Tolale, Tibatak, Ilocos Norte. Mostrales family di Tarusod, Guribang, Difon Quirino from Joel Mostrales iti Dubai. Advance happy birthday kada ading ko Jane Dayan Fabilin kan anak ko ani Renalyn Medis. Shout out kada giti kakabsat ko kan niinang ko kastamot nila kay ko Patricio Cadoy di Tabanao, Baoco Mountain Province from Jonalyn Fabilin. Makablaawan ni Lola Ising Agkawili from Ellen Piñera Corpus. Dakiwag kan Navarro family, Mama Marie, Tatay Eduardo kan Girly Banyaga, di Takabatuan Isabela from Levi Dakiwag. Happy birthday Kurt Alexander Imbat from Lola Jean Imbat. Ni Auntie Sizing Padilla kan apok ani Joan Lagrama. Advance happy birthday from Shans Padilla. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni pagayam nga Elvira. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elvira kat ibagamlatan at taga Kagayanak. Nalaos ti ragsak ko, idi na ibagakan insuro kanyak ti anak ko dayto YouTube channel yo, kan no kasano amang ngagan kayo. Dito'y ngamin lugar mi, dagiti drama iti radyo ti kang runaan apagliwliwaan mi. Nang runa, idi saan pa'y anaidanon dito'y ti elektrisidad. Pinadas kumatan tinagsurat, idi mang mga gakpay laang iti radyo daytoy a drama, ngamdak sang gasat, tasaan ko anang ngag ana ipatangatang tipadas ko.
Iso asapay la kuma, ta iti da iti agundaway, kat maikan matan iti gundaway ama idrama to'y padas nga inak isalaysay. Duala ang tinagbalin nga anak mi iti day di nagawanan nga asawak manang. Talo laang titawan ti inaudi idi pimusay day di asawak. Gapo tanakimat, kabayatan ti kaadda na idi ijay taltalon. Aklunak anarigatanak anang isakad iti panagbiag mi nga agiina, nang runa pay kat ada diferensya ni Bugoy nga inauna nga anak ko. Bugoy! Bugoy anak! Umay kan, tagdigos kan! Bugoy! Apayasan na sumungbat ni Bugoy. Ay, pimanaw man nga tanadyak na siputan. Anya lakit din dyan. Nanay! Ay, kan, Elvira. Sika talaga, Bugoy. Ada ka mo't lagayam itilikodak. Kunak tumat, kiktot ka, nanay. Sika talaga. Alan anak ko, agdigos kan. Tapno saan manan ako na andag iti kaayayam mo, anaang dod ka, ha? Ha? Ang dod Bugoy, nanay? Saan matket di anak? Ngam gapo takanayon ka nga aglinget, takanayon ka nga agkainaran, agadiwara ti agatlinget apayud mo. Ha? Iso agdigos kan anak ko. Tapno saan da ka manan asurunan, dagiti makaayayam mo. Nay, adda assignment ko. Kasta ka di, neneng anak. Won, nay. Anya ti assignment mo aya? Math, nanay. Division. Sige, tulungan ka anak ko. Ngam iring Pasko lang ter aramidak, ha? Won, nanay. Iso abayat nga iring Pasko ter aramidak, ingkasukunan ni Manong mo abugoy. Makiay-ayayam ka dagiti kaaruba di tabatog. O sige, nay. Ibagamkan kwa na taagdiramos, ta sigurado ang nakalingling manan ni Manong mo. Won, nanay. Bugoy anak, apay adi ka pala mapan maturog. Anyat tang tangadam iti tangatang aya. Kitaan Bugoy no adda tatay, nay. Ha? Kasano ko maamakitam day di tatay mo ngay anak ko, kat nabayagan nga awanan day di tatay mo. Baga ngamin ka ay ayang Bugoy no matay tao agbalin bituin, nay. Ha? Sudak kano silaw rabi ikanda lawag dalan tao. Isu tatay silaw na dadalan Bugoy no rabi. Bugoy anak. Isu kita Bugoy nga to amangan adat tatay kaya't Bugoy kita tatay. Bugoy anak, saan a literal nga agbalin abituan dagiti pimusayan nga ipatpatag tayo iti biyag. Ha? Nalabit a pudno nga agbalin da agiya dagiti mapanawan da dito'y lubong. Ngam saan tayon a makita pa'y ida? Ay? Pagarup Bugoy no makita tatay kunak no adat tatay kas bituan. Bituan mo lataday di amam anak ko. Igiya nakaakanayon nga uray na isinan ito'y abiyag. Ngam ket di,
Saan nga agbalin a literal abituan, dagiti ipatpatag tayo apimusayan. Ha? Dayta ti kanayon at tandaanam, anak ko. Nanay! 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 Oh, apay neneng, anyat na pasamak. Ni Manong Bugoy! Ha? Apay ni manong mo? Lukluk wanda ni Manong! Anya? Sa dino ti ayan ni manong mo? Ijay kanto, nay! Neneng anak, dito'y kalaang ha? Inaksukunan ni manong mo. Jaklakit di itulok a paglulukwan dagiti istambay ni manong mo abugoy. Dito'y kalaang anak ko. Nakurang ti panunot ni Bugoy nga inauna nga anak ko, manang Emmy. Iti edad na idi a 19, kasla agpampanunot pay laeng atalo, wenno upat ti tawen na. Saan met ang nakadapaw iti pagadalan ni Bugoy, gapo iti kasasaad na, ken gapo iti adda a kabibiyag mi. Pasaray paglulukwan dagiti miron iti lugar mi ti anak ko. Pagsalaan, ibaon, pagkakatawaan, kanoan niya pa'y dita ti ar-aramiden da kankwana. Idi si bibiyag pa'y ti asawak, masansan idi nga adda makariri na akalugaran mi, gapo iti panangisakit na ken ni Bugoy. Ngam idi awanan day di asawak, siyak meten ti simublat a makiap-apa, gapo iti ar-aramiden ti dadduma iti anak ko. Mabalin ka di ang makasarita ka, Dodong. Nay, apay, Nana Elvira? At pagsaritaan ta? Mabalin ka di, Dodong. Sardengam ko mapaglulukwan kan dangdangran ni Bugoy nga anak ko. Ha? Ano kung namatla na sino ka namang bilin kanyak, Nana Elvira? Awan mo't dakas nga aramidag iti retarded nga anak mo. Katno da nakakita din ang ram? Kan saan a retarded ti anak ko? Anya kita saanin? Naglawag a retarded di anak mo. Di mo man ilibak ti katataw di anak mo, tagdadata mo. Unay kan? Nakaro ti panagsasa may papan iti anak ko. Naimbag ko man agpaiso day tanga ibagbagam maipapan kan kwa na. Katagpaiso mo, retarded di anak mo. Nakurang ti panagpampanunot na. 19-20 taon na, ang kaslag taon la iti upat no, agsasao ka nagtigtignay. Kat si Kangay, 30 ti taon mo, ngam awan pa'y nasaya at nga aramid mo. Saan ket din ngagpaiso? Day talamang keyboard dito lugar tayo ti amom? Iso ano at daman ti pudpud do maawagan iti retarded. Si kaday taawan ti umno nga aramid mo. Adaing, ano din nadamag ko ang napasamak. Pinagsasawam kanumon ni Dodong at Ipraw. Kasanumat ngamin manong, nalabusan ti aramidan na kanibugoy nga anak ko. Apay ngamin ay ading kao. Agromot ngaminan manong, kanayon na paglulukwan ni Bugoy nga anak ko. Aramidan na mo na pagkakatawaan di anak ko. Ay na. Ididamo, inaramid na pagkakatawaan ni Bugoy. Sa anak ang nagtagtagari, taamok nga agsalamot ni Bugoy, nukas jay ang makantyawan nga agsala. Kalpasan na, nadamag ko akomporme la kano ti impaaramid na iti anak ko. Nakakaasi ni Bugoy a pinagsaksak do na kano iti pagdigos na iti ubog. Saan ko man ang nakita mismo, amok apod no tinaidanon kanyak manong. Tanapalalo tilinget kan bannog ni Bugoy asim mangpet. Ngam tinakaro, dinangran na pa'y ni Bugoy. Kat daytan ti jak mabalin apalabsan manong. Iso a kinasaritak. Tidakas na, imbaga nakit din kanyak a retarded kano ni Bugoy. Anya? Dayta ti agpay sumanong. Iso adya ko nalapdan ti bagi kat pinagsasawakon. Ay, amo tayo amin ti kinaloko ni Dodong dito lugar tayo. Amangan kat no anya ti aramidon day jay. Iso at tinasaya at Elvira.
Bilenom ni Bugaw, ita saan laangan nga umas asidag kan kuanawan. Kanayon abagbagaak ni Bugoy Manong. Ngam amu tayo mati kasasaad na. Iso asaan lata malapdan nga dagundaway nga umasidag ka ni Dodong. Basta, ikagumaan tayo laangan nga iliklik ni Bugoy kan ni Dodong. Tapno awaan tinakarkaro pa'y ama pasamak, ading kao. Hoy, retarded! Ha? Naglastog jay inam. Kunamlan asino. Hala, saan lastog nanay ko? Sinpat dayjay, lab na bagoy. Lastog jay inam. Saan na nasingpot day jay? Naglaing pa sumao. Bungangera. Ha? Iso atap no makabalo sa kitipan ng ibabain na kanyak. Si katipagikarwak. Anya, aramid mo, Bugoy. Apay, ikam mo imak. Ibat mo, Bugoy. Ibat mo. Anya nga ibatan nga ibagbagam. O may kakit di. Sumurot ka kanyak. Saan? Dodong. Di mo, Bugoy. Ipatanak. Kanakad. Sumurot ka kanyak. O may kasi katipalsak ka po iti inaramid kanyak di inam. O may ka. Nasip ngatan, nga maawan pa'y laang ni Manong mo anak ko. Ayan na nga, Minay. Tsak mo tamo no ayan na. No sa dino tinapanan na. Ti amok, makiay-ay-ayam laang itay malum di takaruba. Nanay? Madanagan ako, Neneng. Ang mga noan yan tinapasamak ka ni Manong mo. Ha? Isungagyan ka lang dito balay, Rumarak ta sa pulak ni Manong mo. Ang mga noan yan... Nay, ni Manong! Huwag nagpaiso. Timok na dayjay. Mabit lang tayo nakitaan ni Manong mo. Uray lamabriat ti barukong ko. Apaman ang nakitak tilangan ni Bugoy nga anak ko iti daydi akanito, manang Emmy. Nakakaasi tanagado ti garumyad na, ken madlaw ang naparigat iti husto. Tidakas na manang, di na kayat nga ibaga no asino tinangranggas ken kuana. Basta ti kunana, sa anak kanon a makiap-apa. Ingka gumaak nga amuan no asino ti responsable iti napasamak. Adda dagiti mangibagbagaan ni Dodong nga isumetlaeng ti atap ko, ngem awan ti pamanagnak ko. Awan nga rod ti naaramidan mi idi, no di ti mang taripato ken ni Bugoy, tapno agimbag dagiti garumyad na, ken ti mang bagbagaken kwa na akanayon nga agannad. Kumusta ni Bugoy nga anak mo, aday? Nasaya at matmanong, ngam kanayon ayam amakak, tamasansan manen amakikaruba. Ay... Mabuti nga mga no adamanen mang kabil, wano mang pasakit ken kuana. Nang runa ket saan kumot amabantayan akanayon, nang runa no mapanak makitegged. Ay, ti Nasaya at Elvira. No, kasta nga da papanam. Itulod mo lang ni Bugoy iji balay. Umyan pa ilang ijay, nang runa no adasirek iti pagadalan ni Neneng. Manong, may mayataan, ti kasta nga aramidam, ngam tadamanin dagas ang mapasamak ken ni Bugoy.
Sige nga rod, Manong. Masapul nga agandan tayon adeng. Nagruna kat adda dagiti rinoker ti panagpampanunot kan aramid da akalugaran tayaw. Dayta nga rod kat tinakamamak. Iso anas kan nga aganad tayo akanayon, Manong. Naawatam ka dito inyeksplikar ko kan ka, anak. Hun, nanay. Kasta laka-laka dayta lesson mo. Basta tinapatag, awatam ana imbag no anya tilinaon ti binasam nga ababa nga istorya. Tapno sigurado amasong batam mat dagiti saludsod, wen? Hun, nanay. Ne, tangay nalpasan ti assignment mo, panawan ka pa'y biit, ta inaksukunan ni Manong mo. Siya kun, nay. Ha? Sigurado ka, anak? Hun, nay. Sige nga, Rod. Elvira! Ha? Ha? Ni Apong Ising. Uwan nga paiso. Apay nga ta. Anya tinapasamak. Apay nga impanday di ospital ni Bugoy na naising. Ay na, inarayat na ni Dodong adangdangran tinagbuatit anwang. Anya, dayta ti agpaiso Elvira. Ngam ti dakes na, naibawing ka ni Bugoy ti atensyon tinagbuatit anwang. Katay tiyay, ison ti sinangdo kan imbadak-badak tinuang. Diyos ko, damanong mo apon siyaw tinangitaray ka ni Bugoy di ospital. Inaramat na ti tricycle na Dodong. Ti anak ko, ang mga nanya ti mapasamakan ko na. Ikararag tayo, asapay lako ma. Tamalasat ni Bugoy tinapagteng na. Nang na, kat nakaro kano ti donor na. Gapo iti panang sangdo tinuangken ko na. Manong, nagsam na ito yan napasamang ka ni Bugoy. Awanan ti anak ko. Awanan ni Bugoy. Elvira, ading kau. Nakakasimot ti anak ko. Kasjay lang arudan ti kasasaan na. Isupay ti nakapasamakan ti kastoy. Amin dagiti kalugaran tayaw. Ibilbilang daabanwar ti anak mo, ading. Madong. Naidumduma ti kinaturod nga impakita ni Bugoy, Elvira. Sana pulusan nagduado ang rayat ka ni Dodong. Itilaksig ti pagad asarang tanda. Madong. Nana Elvira, tatapon siyo. Ading kau, panawan kayo pa'y kundi Dodong. Asikaswak lang dagiti makilamlamay. Makipagrik na. Nagkidawak iti pamakawan. Nana Elvira. Siya makagapo. No apay na isagmak ni Bugoy. No dinak ko mainaraya. Saan ko maana isagmak? Kita, ti anak ko. Tinakakasing anak ko. Itilaksid dagiti madigay nararamid mo kankwana. Imbwis na lata tibiyag na. Marakan ka. Uwan nga ron, Nana.
Iso kayat ko tagkin daw ka na kayo iti pamakawan. Ken iti mismo abangkay ni Bugoy. Ang pakawanak, gapo ka dagiti inararamid ko kankuala. Nang runa ti panang parigat ko kankuana idi. Anya, sika, di responsable, itinapasamang idikan ko na. Tsakilibak na Elvira. Aklod. Siya tinangdangran kan kuana idi. Takayat ko abalsan gaputa na ibabainan. Idi pinagsasawandag. Makawanindag ko ma. Makawanindag. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Naklaatak iti daydi nga imbuksilan ni Dodong, manang Emmy. Ultimo dagiti kakalugaran mi nga adda iti lamay daydi anak ko. Naklaat da. Adu tinang babalaw ken ni Dodong iti daydi a panangaklon na iti inaramid na ken ni Bugoy. Ngem siyak, jakon sinidirpay, gaputa amok nga uray anya ti aramidak, saanen a maisubli ti biag daydi anak ko. Ken maysa, nariknak tinalaos a panagbabawi ni Dodong kadagiti inaramid na. Iti apagdarik matmanang, nagbalin a banwar daydi ibagbagada a pangurangan nga anak ko kadagiti kalugaran mi. Adda dagiti timulong, ket aklunek met adakkel tinagbaliwan ti biag mi iti buridak nga anak ko. Gapo kadagiti tulong anaawat mi idipimusay ni Bugoy. Daytoy tipadas ko. Toy pagayam mo, Elvira. Elvira, pagayam ko. Anyan ang nagsaom tinapasamak iti daydi anak mo. Talaga akasakitan para iti maysa nga ina a makita a maisagmak ti anak na. Ngem iti sabali a banda, maysa a pagsarmingan tinagapwanan daydi Bugoy nga anak mo, tapno maamiris ti dadduma, nang runa dagiti nalaing amang pasakit, ken mangimameg kadagiti adda pakapilawan na. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon ipi danal tibiyag